billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem ve qıymetli dindaşlarım, bugünki vaazımızda, sohbetimizde bizler orta ümmet olmanıñ kerekligi, emiyeti aqqında söz yürsetecekmiz, inşallah. Orta ümmet demek ne demektir? Orta ümmet ola bilmek, er türlü aşırılıqtan qaçmaq demektir. Er türlü aşırılıqtan qaçınmaq demektir. Alla Teala Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle beyan ete, dey ki, Ya eyyühen-nas, ittaqu rabbakumul-lezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevcehâ. Ey insanlar! Allahtan saqınıñız! Allahtan saqınıñız! O Allahtan, sizlerni bir tek nefisten yaratqan Allahtan saqınıñız ve o nefisten sizge bir apay, bir eş yaratqan Allahtan saqınıñız, dey Allah Quran-ı Kerimde. O Allah ki, bizlerni hepimizni bir ruhtan yarattı. Bir ruhtan. Yani bizler epimiz aslında bir ümmetmiz. Bütün dünyada yaşağan insanlar Allah'ın qullarıdır. Allahu Teala'nıñ yaratqan qullarıdır. Epimiz Adem aleyhisselamdan geldik ve qıyametke qadar Adem aleyhisselamın balaları sayılacaqmız. Bizler aslında bir ümmetmiz, amma, elbette ki, Alla Taalâ dinni, Allahu Taalânıñ dinini añlatmaq içün, aqiqatnıñ ne olğanını bildirmek içün, batılnıñ ne olğanını bildirmek içün, ayırt etmek içün farqlı qavimlerge peyğamberler yollağandır. Bugünge qadar, bazı rivayetlerge köre, 124 biñ peyğamber kelgendir, dep bilemiz. Yani, ayrı-ayrı ümmetler şeklinde bizler bu şekilde tüşünsek doğru olur, amma genel, umumiy bir manada baqacaq olsaq, epimiz bir ümmetmiz. Adem aleyhisselâmnıñ balalarımız ve Ava anamıznıñ balalarımız epimiz. Bizler ise musulmanlar olaraq Muhammed peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, ümmetimiz. Hristianlar dep adlandırğanımız insanlar İsa aleyhisselâmnıñ ümmetidir. Meselâ, yahudiler dep adlandırğanımız insanlar, olar Musa aleyhisselâmnıñ ümmetidir. Bizler orta ümmetmiz. Muhammed aleyhisselâmnıñ ümmetinden olğan insanlar orta, vasat bir ümmettir. Ne demek bu? Bizler er türlü aşırılıqtan saqınırmız. Alla Taalâ bizlerge Allahqa inanmaq kerek olğanını bizge emrete olsa, bildire olsa, biz Allahqa inanamız. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah dep aytamız. Eşhedü en lâ ilâhe illallah dep de onda qalmaymız. Tekmilleymiz. Çünki imannıñ şartı, Allahqa inanmaq ve Onıñ Peyğamberine şaatlıq etip, musulman olmaqtır. Ölçü bar. O ölçüge bizler dayanamız, o ölçüni bizler saqlaymız. Alla Teala bizlerge beş kere namaz qılmaqnı emir etken olsa, biz künde üç kere namaz qılmaymız ve altı kere namaz qılmaymız. Bizler berilgen, bizden istenilgen şeylerni tam, tekmil yapmağa areket etemiz. Yılda bir kere Alla Teala bizge oraza tutmamıznı emir ete Quran-ı Kerimde. Biz yılda eki kere oraza, eki ay tutmaymız. Bizler yılda bir kere farz olğan bizge orazanı tutamız ve bu şekilde Allanıñ bizge emir etken emirlerine boysunıp, orta ümmet ve Peyğamberimizniñ de buyruqlarını yerine ketirmeknen orta ümmet olamız. Amma hristian ve yahudilerni eger biz bir alacaq olsaq ve bularnıñ üstünden bir-eki fikir yürsetecek olsaq, baqa köremiz ki, yahudiler zamanında Alla Teala bir buzav, bir tana soymalarını emir etkendir. Olar da bu tananıñ nasıl olması kerek olğanını, işte qaç yaşında olacaqtır, rengi ne olacaqtır, boyu ne olacaqtır, uzunlığı ne olacaqtır dep bir talay sualler sorap başladılar. İşte, aşırılıq. Bir norma bar, bir tertip bar, bir emir bar, onıñ tışına çıqıp kerek olmağan şeylerni yapmaq işte ifrattır. İfrat ve tefrit degen şeyler bar, terminler bar, bugün onı da añlatacağım. Yani kereginden çoqunı yapmaq. Alla Teala saña emir etken, ya yap, Emrini yerine ketir, ne çoqunı, ne azını, o emrini buyur, yap. İşte orta ümmet budur. Bizler baqa köremiz ki, yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludır dep ayttılar. Yani Allahqa bir oğlan, bir bala yaraştırdılar, yaqıştırdılar. Yani bu bir aşırılıqtır. Allah Teala iç bir şeyge oşamağan ve oña benzeri olmağan bir varlıqtır. Yani oña seniñ oğluñ vardır demek, bu aşırılıqtır. Hristianlarda da bizler bunı köremiz. Meselâ, İsa Mesih, Mesih Allah'ın oğlu dep aytalar hristianlar. Ale bugüngecek olar bu itiqadında devam etmekteler. Yani, meselâ, er peyğamberge berilgen mücizeler bar edi. Öz peyğamberligini tasdıqlamaq içün, öz peyğamberlerini ispat etmek içün Alla Teala bütün peyğamberlerge bir mücize, sıra tışı imkânlar veya qabiliyetler bergendir. Meselâ, Peyğamberimizin elinden suv aqqandır. Parmaqlarınıñ arasından suv aqqandır ve bütün saabiler o suvdan abdest alğandır. Meselâ, Peyğamberimiz bir parmaq işaretinen aynı bölgendir ekige. Bilemiz ki, İsa aleyhisselâmğa onıñ peyğamberligini ispat etmek içün, çünki, elbette, o kelgen qavmı inanmay, sen yalancısıñ, dep aytalar. Kimsin, kim olğansıñ sen de bizim ata-dedelerimizniñ, babalarımıznıñ bizge ögretken şeylerge sen qarşı çıqasıñ, dep, bütün peyğamberlerge qarşı çıqqandır insanlar, aslında. Bilemiz ki, İsa aleyhisselâmğa ne berildi, nasıl bir mücize berildi? Ölgen insanlarnı tiriltmek, tiriltmektir. Öyle bir mücizesi bar edi İsa aleyhisselâmnıñ. Ölgen adamnı tirilte edi. İnsanlar zamanında işte bunı yapacaq kimse yoqtır Allahtan başqa. Yaratıcıdan başqa bunı kimse yapamaz. Tüşüncesinen İsa aleyhisselâmnı peyğamber yerine onı Allah degenler. İşte aşırılıqqa qaçqanlar. Aşırılıq etkenler. Bu yanlıştır. İşte ummatul vasata, orta bir ümmet olmaq, Allah'ın bizge buyurğan emirlerini tamı-tamına yerine ketirmeknen olur. Çünki bizler ifrat ve tefritke qaçqanımızda ifrat, ifrat, bizden Allah tarafından ve Peyğamber tarafından istenilgen şeyniñ daa çoqunı yapmaqtır. Allah Teala bizge beş kere namaz qılıñ dese, biz altı kere yapsaq, İfrattır. Bu doğru yoldan sapmaq demektir. Veya üç kere namaz qılsaq, e, o endi tefrit olur. İfrat, bizden Allah tarafından ve Onıñ Peyğamberi tarafından, bizim şeriatımızda tarafından, dinimiz tarafından istenilgen şeyniñ daa çoqusını yapmaq. İfrattır, bizden istenilgen şeyniñ azını yapmaq ise tefrittir. Bir emir olsa, emir bar olsa, o emirni tam-tamına yap, ne ifratqa, ne tefritke qaç. Sapma, dalma. Yani, çünki bu insannıñ faktorı, insannıñ aqılı bar, insannıñ nefsi bar. İnsan öz nefsine uyıp, farqlı-farqlı yerlerge alıp kiter bu dinni. Onıñ içün bizler eski qavimlerden, eski qabilelerden ve işte eski şeriatlardan, hristianlıqtan ve yahudilikten bunı köremiz. Aşırılıqqa qaçtılar, dinlerini harabege dönüştirdiler, aylandırdılar. Yani onıñ içün daha soñ insanıñ faktorı dinge qarışa olsa, o zaman o din öz din olmasını coya. Din olmaqtan çıqa o. O bir adet dinine aylana veya bir işte gelenek, görenek, baba, ata-babalar dinine avuşa. Amma bizge yollanılğan haq din, Allahnıñ dini bardır. Biz bunı yaşamaq kerekmiz ve bunı qorçalamaq kerekmiz. Bizim bir tek vazifemiz budır. Meselâ, Alla Taalâ dört rekâtlıq namazda bizge ekinci rekâtında raatlanma fırsatını bere. Men oturmaycam, ekinci rekâtta oturmaycam. Men dört rekâtnı birden qılacam demeye aqqımız yoq, şansımız yoq. Bu bir ölçüdir. İşte, orta ümmet olmaq, ölçüli olmaq demektir. Allah Taalânıñ rahmeti boldır. Bizge nasıl şeylerni qolaylaştıracağını bile ve qolaylaştırğandır dinimizde. Biz o qolaylaşmanıñ üstüne daa bir qolaylaşma yapsaq, dinimizni bozarmız. Ağırlaştıracaq, zorlaştıracaq olsaq, kene de dinimizni bozarmız. Eñ yahşısı, eñ yahşısı, bizge emir etilgen, bizge yollanılğan, nazil olğan bizim İslâm dinimizniñ temellerini, emirlerini, buyruqlarını yerine ketirmek ve bu şekilde orta ümmet ola bilmek kerektir. İnsanıñ ömründe, insanıñ ömründe çeşit türlü ifrat ve tefritler bar. Meselâ, ayttıq ya, istenilgen şeyden çoqunı yapmaq ve istenilgen şeyniñ azını yapmaq. İfrat ve tefrit. İşte, meselâ, insan Elinde aqçısı bar, dünyalıq tüşüne ekendi. Elbette ki, insan aqçısı olıp da yırtıq urbalarnen yürmez. Yırtıq urbalarnen yürmez. Bu ifrattır. Bu tefrittir. Meselâ, insanıñ elinde bir talay aqçısı bar, zengindir, yırtıq urbalarnen yürmez. İnsan fuqare olur, amma lüks kiyim, quşam kiyer, lüks urbalar barıp alır. Bu da bir ifrat-tefrittir, bir orta yoldan sağa ve solğa sapmaq, dalmaq demektir bu. Bizim masraf etkenimiz paralarnıñ da ölçüsini bilmek kerekmiz. Çünki israf degen bir şey bar dinimizde, İnnehu lâ yuhibbul musrifin. Allah Teala ne dey? Allah israf etkenlerni sevmez. Neçün? Çünki bu orta ümmet olmaqtan çıqasıñ sen. Yani bir Alla Teala saña bir ölçü qoyğan olsa, sen o ölçüden tış bir areket yapasıñ demektir. Onıñ içün Alla Teala sevmez böyle insanlarnı. Meselâ, Lut aleyhisselâmdan bir misal ketirmege isteyim. Lut aleyhisselâmnıñ qavmini bilemiz epimiz. Erkek erkeknen yatıp turğandırlar. Er ne qadar bunı söylemek bile ağır olsa da, bu olğandır, bu ahlâqsızlıq, bu terbiyesizlik olğandır Lut qavmi zamanında. Alla Teala bir ölçü qoya, bir ölçü qoya, qadın ve erkek. Biz sizlerni qadından ve erkekten yarattıq, dey Alla. İnsanlar baralar, erkek erkeknen, qadın qadınnen. işlerini yapalar. Bular dinden sapmaqtır, aşırılıqqa oğramaqtır ve dinni bozmaqtır. Alla Taalâ haddini aşqanlarnı, yani aşırılıqqa sapqanlarnı sevmez, dey Quran-ı Kerim. İşte, bu bir aşırılıqnıñ neticesi de Lut aleyhisselâmnıñ qavminde biz köremiz, kökten, kökten yanğan taşlarnen Alla Taalâ yağmur kibi yağdırdı o qavmniñ üstüne, o qavmni yoq etkendir. Çünki aşırılıqqa saptılar o insanlar. Bizler davranışlarımızda, sözlerimizde, aytqan sözlerimizde de bir ölçüli olmaq kerekmiz. Yarın o bir kün pişman olmayacaq bir şey aytmaq kerektir. Meselâ, dünyalıq endi tüşünemiz bir de. Yani aytılacaq sözler yeri ve zamanına köre aytılacaqtır. Allah'ın dinini saqlamaq olmazdır. Bu günahtır. Birisi cail bir adam kelip laf etecek, yarım saat, bir saat laf etecek, sizler de bilgili olıp turıp, eger bir laf etmeycek olsañız, bu işte siziñ günahıñız, günah olaraq yeter sizge bu ve hepimizge. Yani bizler qayerde ve nasıl laf etecegimizni, birisiniñ incitip laf etmemek kerekmiz. Peyğamberimiz ne dey, baqıñ, hadis-i şerifinde, Birisinen dey, ne çoq duşman ol, ne çoq yaqın bir dost ol, dey. Peyğamberimizniñ aytqan sözüdir bu. Ne demek bu? Peyğamberimiz dey, o, pek aşırı bir nefret etken duşman olma, dey o insanğa. Çünki kün kelir, o seniñ dostuñ olur, dey. Ola bilir, manasında. O, pek aşırı sevgen bir insannen aşırı derecede bir bir yaqınlığın olma, bir mesafeñ olsun. Çünki kün kelir, o seniñ duşmanıñ olur, dey Peyğamber. İşte orta yolnı köstere bizge Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz öz davranışlarımızda, öz al-ayatımızda nasıl bir yol izlemek kerek olğanımıznı bizge dinimiz ve Allah ve Peyğamberimiz bizlerge ögrete. İşte, Peyğamberimizniñ hadisinde aytıla ki, Dinde aşırılıqtan saqınıñız, dey. Çünki sizden evvelkiler, sizden evvelki milletler, dey, o aşırılıqtan sebep elâk olğandırlar, dey Peyğamberimiz. İşte, biz bugün bütün bularnı işitip, bütün bularnı ögrenip ve diñlegenden soñ, Öz özümizge bir köz atayıq, öz halqımızğa, öz qorantamızğa, öz al-areketlerimizge, öz sözlerimizge diqqat eteyik. Bir nazar taşlayıq. Bizler nasılmız, aceba? Biz de bir milletmiz. Pek büyük olmasaq da öz ana-Vatanımızda, amma bir milletmiz. Bizler nasıl yoldan kitemiz? Varmı bizim, bizler de musulmanmız, o büyük ümmetniñ küçük bir parçasımız, mına öz toprağımızdan bir yerde. Bizler nasıl davranamız? Varmı bir eksigimiz bizim? Dep er kes öz-özüne bir sual sorasın ve sualge cevap versin. Dinge uyamı, uymaymı? Bir ifrattırmı, tefritmi bu? Doğrumı, orta yolmı bu? İşte, ecdadımızın da söylegeni kibi, azı qarar, çoqu zarar. Bir orta yolu tapmaq kerek işte bizler, tapmaq kerekmiz. İşte onıñ içün Alla Teala epimizni doğru yoldan sapmağan, orta ümmet ola bilgen qullarından cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.